Hello guys, hingke bahai tongmai norok, kha khlaio jotono kaham tongna hinwi. Hingke chwng ba phaisok baijak Abhaynagar bridge o, hingke watwi sonibar simi wamani, hingke pura twi flood wng sukha, hingke waisa flood wngo, hingke kisa watwi thake hain hai thing thangla tei hain tongkha. Hingke tabuk Abhaynagar bridge sokphaijak, nono twi flood wngmani phunukmano, hingke chwng tabuk sokphaijak, hingke nokno phunuknai, hingke norok nai tongdi. Hingke guys, norok nugwi mankha na eko, omo khe Abhaynagar bridge ni twi flood wngmani, hingke ma aswk khe bangsoka twi, hingke thaisingo teibo kwbangma tongmani phung jorao, hingke tabuk hingke teisa komikha, tabuk yang sarik wngwi tongkha 2ta 3ta, hingke norok nugwi mankha na eko, omo jotoni yango twi flood wngjak mang do, hingke yang side o jotono twi flood wngjak. Hingke tabuk watwi komwi tongkha bwla tem tem bagwi aswk mane twi yang flood wngmani aswk wngwi tongkha ta. Hingke yang Chandrapur o tei twi flood wngjak pho. Hingke yang ni twi taisingo flood wngmani tabuk hingke teisa komikha. Hingke town o to sai lab kwrwi, ayango to himnani gari se choliliya pura. Hingke aro thangwi phunukna phano phunuk manliya. Hingke next time rok norok to sai mano. Town o kisa watwi wakhano bwtwi twi flood wng hai riba. Hingke nahari aswk khe twi flood wngkha. Hingke yango hingke Abhaynagar bridge, hingke Abhaynagar bridge, hingke o yang kaisa tamjani nok swnamwi tongo, hingke omo khe Abhaynagar bridge, hingke chwng teibo twi flood wngmani phunukgano do, norok nai tongdi, hingke omo uanama singcha nahala aswk khe twi mar khe flood wngkha. Hingke eko omo yang Abhaynagar bridge ni ukulok dige twi thang tongo, omo pura nahala aswk khe ho ho twi. Ma bangmani twi flood wngjak. O watwi aswk khe mar nok rok swbai kwlang thango o twi rok pura. Tak to watwi tem tem kisa kisa wai tongo. Ha, elenchai? Elenchai bangmani nahari koro. Sab saimano jaga da angkorok khai tongkha, phalwi tongkha, kholwi baksa. Ono town o tongnai rok khe fresh fresh rok chanani mangala, omo hai rok ni ma chana hai ma tongo ang khe. Je pai chanai rok hwnkhe ang khe omo selengma hai simi tong sio na ala. Ma. Omo hwnkhe tamjani building tang tongo, saimaya obo quarter wngkha da khainai. Eko pura view nugwi mankha na. Hwnkhe guys, ba aswk khe twi watwi wngkha flood wngmani bangmani ma ma. Watwi mar khe wakha town o. Hingke tak se kisa komio, hingke sarigo teibo wa o ano mar khe. Hingke khum rok. Ya khum. Hello, Rabbit. Hello, Rabbit. Kaise ho, Rabbit? Nahade, Rabbit, Rabbit bwsa. Bahai wngjak khna khe da yang. Wow. Mote tor bole rabbit. Khorgos, khorgos. Bai sonaro khorgos iko. Naithokmani hi. Ba. Ba, miling tongo. Hello. Bini favorite gajor swnam ble. Gajor, gajor. Ba, bwsa sa ko. Guys, nahari ko khorgos. Yang naisila khorgos. Rabbit, rabbit. Khorgos. Hello, hello, rabbit. Hello, rabbit, rabbit. Tei naithokjak kha nahare. Oh, Simba. तो गाइस, आज के लिए वीडियो इतना ही। तो अगरतला शहर में बहुत बारिश की वजह से बहुत पानी फ्लड हो रहा है, तो इसलिए सब अच्छे से रहो जो अगरतला में रहता है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, टाटा।